Ang gawin mo, ma'am, ito, parang itulak mo pa ganon. O, yan. Tapos parang pipigilan ko lang. Kontrahan tayo. Okay, sige, ma'am. Game. Okay. Kabila. Okay. Okay. Baba mo na, ma'am. Okay. Parang may tumunog pang konti. Oh, grabe. Okay. Yan po. Kamusta, ma'am? Okay? Refreshing. Sige. Sige po. Thank you, ma'am, ha?